Kabla rasaka ravulishia libakia lijao, na mtrie zi j'aime ha wengi, ile murve libari la hombani za nyumeni. Mfanye abonnement, neka mjawavia, msinye ne nkangele ile ijao isimvire. Ya dunia tsi bulangizi, pendo la susulia ufura mwizi, tsi wono umwangaza wa umwezi. Chéri wangu waja uniusia. Andarenshi ukadi ya Masede Muhamadi, nezi habari zimwasulia fundi, javukana mtru aziveleha, azifikiri ya mbantrambo, narshehu erimone diama, mana wakati unu apare zi habari, amba bamwe wahe amharaya. Be wa idiama mtru wa maka, narimvulishe wakati unu, avavo na mmahe. Mbeli zahe ne tsamakini, abuzu tsena ne unangalia, na matsozi yalo matsoni. Mangu harimwa ulemengu pvanu pvwa mafundi maili. Pvwa fundi wa dini, pvwa na fundi wa dunia. Basi ntsuhambia amba fundi wo wa dini be tsi wa dunia. Wami wajaone fundi wa dunia, pvapvo wasi mafundi maili. Wami de nimlola unaja. Mwana wangu, nakona bora, ulishe ndrolo ini, rendre dago langina. Mangu, djeli kwaka nambia amba Naja asinivendza. Be wanambia feti amba Naja kasina twambu. Ndiya kojo kamba shehi kavendze, amba pvapvo nilishe inaja ye roho yangu. Amba sibabu shehi kavendze. Diama, neka Naja asuhuvendza. Be hala nambia, we katsomwaswi bahe. Mangu, wamtsamba amba ntsumwaswi bahe. Be nisimrenga Naja tsena mtsana hari. Mauri de yezi za Komori. Oh, mwengi wawe. Woko kevonsi, ne nyimbo ya litara nguntshekelele mba, Bwana Diama mungwana, amlola Naja mtsana, zini azifanya, kavu kaona. Unelo mangu, pvapvo risimrenga Naja mtsana. Na shehi atsozina. Oyo mtru ujo dza be unu kamwe, be diama ini. Ini kole diama yangu. Sintsise mangu. Basi pvapvo mwanangu wami tsapvane, ko usimrenga Naja mtsana, pvapvo wami tsapvane. Neka ukubali mba usimrenga Naja mtsana, be kusimrenga shidzani. Pvapvo wami tsana wawe, hali yontsi itsokao. Marahaba mangu. Adzaya mwana, namleye. Adzaya nyoha, nayimvambiye. He Diama, nyimbo ye wanihedze, tsahuyelewa ta. Zirongowa, amba pvanu kila mtru adzaya umwana wahe mba waye nda mdzaya, hali yontsi aheya, na ake dhwamana. Ale umwana wahe, afunde mwana wahe, akentsi no mwana wahe. Iyo ne stawi. Nisomba uke wangu fikirani, anitimizie Mola bahati, nihusikilie yake nini. Diama, mtru wa handa amdjilia, amdjilia de Anthman, ule akapvo l'émission ya hufanya zitabuhithi. Monsieur Anthman, kwa porfanya ntungu ya nshivia raha na zizwa nazipara. Leo tsi utamania. Anthman amaruhwa, mana ahibua apara mbazini mpesa. He, tsaelewa, usindiva? Yelewa, mana urende hade shetwani. Washinde wamenya ndrole ya kanti ya hamu. Tsakojo hali ntsu iwao. Aselewa amba afanya umenyefu kaka lazimwani alipvwa, ne asiona mpesa. Kaelewa. Anthman amvutsia Diama eshipambo shahe ha huja ya hasira. Renga malambi yaho yayo, na suki yangina wami tsi shetwani. Mwandzani nswamihi, ipvo nahofanisa na shetwani be, ini ntungu ya kusudi, unijivia swafi, mana wami ndo wahanda, nakana mrumidza Naja, nkini upara zihabari, fundi waho, anitrahi, alo humrenga de mwananyangu, kaona mtru amrenga, alo humrenga de mwananyangu Muhammad, akotsaha hanivundze, uwavundzu wao, umaîtriser daraja ya shetwani. Hey, hey, attention. Sabu nswamihi amba attention. Oh, si hegaze mtru wangu sa. Anthman Diama amenyo wongo net. Akubali amba amhadaya ufundi wahe. Anthman ajitowa shoni rangu de wakati unu amba katsojua apvwaendra. Mana ahenda asimwambia fundi ntrini. Baanda amwambia amba Diama ule nde Muhammad. Ne aona wakati unu amba Muhammad aharaliwa, mwananyahe Diama ajiviwa, atatsiwani asitowa na fedha. Ata pvapvo kusirenga i fedha, c'est gratos. He, angalia, lawa pvani shisha ramana, ba msubutu rema waga wa pine rwana. Oh, mtru kamana na mwandzani wahe. Wala kawana na mwandzani wahe. Neka una mntru mtsomana, ude fundi waho, kwa heri. Anthumani alawa shaka neti amba kweli amuhadaya fundi wahe. Na vavo asidje asibu mtru amba ntrambo. Astaghfirullah, mwana Mwezi Mungu nswamihi pvo namuhada fundi. Udjuwe amba pvantru wadjo utsitso faraha beni kamwe. Maha 25. Ipvo djiri djuwe mba Diama adzolwa na Muhammad. Non, c'est secret professionnel. Wakati rapara alidjio, Diama alahondro tria nkanzu zahe, na iziyo, avorwa na zinkemba zahe, amwasulia fundi. Na fundi wakati unu avavo madrasi asisomesa. Be ahibuza kasimwona Anthumani, na Anthumani unu kajitawa shoni. He, ahapvi Anthumani? Kaja. Basi asikodza, mana waye kadungu tawa shoni, tadjela asikodza. Mkina tsoja, mana rona na msana pvanu wala kaka mwade. Udala ikudura ya Mungu. Astaghfirullah. Watukufu, wakati unu Diama amwasulia fundi ha lidzina la Muhammad, be aromo munu. Fundi, pvwa mwenye tswana utsahao. Labda bweni. Mana ntrini kasingia hunu? Uwo mtru deni? Oho, lo suala la mushkili lilo. Wantru wao kiasi wanishapa, ne katsi maulida ne miraji. Mwambie mba ne tsami nsija. Fundi ahija apara mba nde Muhammad, ne ambilwa mba kapvwasi Muhammad na Diama. He, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Haundeni? Assalamu alaikum, Sheikh. Wa alaikum salam. Karibu, karibu, ringie ndani. Marhaba. Fundi amkadza kiasi otosha Diama ya matso, be asirongowa ntrini na wana wambili djuwo fana. He, la djana Anthumani watsantia masera be. Fundi, nkini ntsojua nilaguwe. Nisiuvulishia. Fundi wangu swamahani, de hukati para habari amba indrolo ifu, au iwa. Vavo sha niveli havani. Nitsaha njuwe de halati yangu naifanya uwami Muhammad, ata wandhili harimwa muji wa Sima. Una mrongo fundi. Tsaho ndhili harimwa muji wa Sima, mana ini tsi de ndrolo ya handra yafa. Usurongowe yafa, wayi wa shekhe. Basi na ikati yuwa, wamde ubaba wa handra, wa mona, au wa mkiya, au wa ndrolo. Shekhe, wami Muhammad wa muhustehi, wala tsadjada gonhaho hoteze fisheri. Be tsidjaha adabu, na mastaha, na sharia ya shidini. Nidjenkiye ama ndrolo yahisiwa mrongo, raha kayapara hata siku nne, uyiwa, ya muhimu nipare shatsonga. Una ntrongo ntrini na mangu, hata utsaho mvelehe kiyama. Ikamba mwana wa handra kadjarumidza vani, nde Diama, vwaka mashartu uyiwa. Ehe wami, yangu ntrini, tsanu djuwe tu shatsongesa, mana korongowa amba utsaha mtru aswaliwo. Tsami wa Muhammad tsidja, tsiuvingia ne swala. Hamsati swalawati ala kulli yaumi. Zia, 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 zia. Fundi ilimu dunia imlatsa. Hulawana na ufaswaha wa Diama adjaledza. Fundi aziliwa tu, mauri kaelewa, ne aelewa fetre. Fundi, nitsaha djawabu laho kamngwavendze, tsena dapvasa vani. Inshallah. Nlinda. Fundi utungu wahe lazima nampare de Anthumani, mana ania amtowe sodzo. Anthumani na ustaarabu wa ntrambo wahe. Ini aibu ntrini. Atsaha wadja nifanye mtru wa pewu mbeli za Muhammad. Fundi hali mwana ono adjaledza, asikubali amba pvwa Muhammadi na Diama, mauri de halwa katanabahi, amba Muhammadi makini na Diama mteze visheri. Aelewa amba Athumani amtriya harumwa taabu, mana kafanya fetre ihazi yahe. Lera ini awasuli madrasa. Said. Naam. Haraka unihiriye Athumani, umwambiye, haraka ndjiliye dagoni pvanu. Wala pvwasike udhuri. Ay, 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 ay. Msike swafi pvono. Udje nayo pvanu. Pvingana mnyawe mke wa ili. Fundi, salimini. Ini de mana hata washoni udjoni pvanu. Nadje tanu mpare pvanu. Hubzin bila sukar. Saidi, tsamwelewa fundi ta. Narendele pvanu rarumwa. Basi tsoka amba Athumani afanya ntrini. Ne tsono riwaika kila katweka shoni pvanu. Narende kila ndrongo ritsojua. Se dolari, neka kolo univendza nambiye zikwelu, mmaho ahambiya ntrini? Mmangu anambiya nimvelehe Maka omwaha unu. Zo ntrambo, rongowa zikwelu dolari. Zo kwelu mshe wangu. Basi mana ntrini yandjaliya hasira? Usijua amba wadzadze mara nyengi waitsaha ntrongo au shintru ha wana wao. Kawashipara, basi wofikiri mba wanyu wantru washe de murizidi yao. Vavo, neka mmangu kahuviya fete, labda ane fikira yo wajau. Basi, ne mana ntrini kusumkubaliya mmaho, wamveleha Maka? Dolari. Mkini usini hadaya. Yalo, Makkatil Mukarrama. Basi, mmaho asenda Maka. Na pvanu nalawa pvanu, nsena namwambiye nyadzangu, atuliye iroho yahe, be msafara wahe urahara. Lilo pizo. Be msafara wa Maka, be tsi de wa kiyama. Na pvanu tsilawa. Ziya, ziya, ziya. Aha. Kusija wantriya shiyengo ha mmaho. Ziya, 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 ziya. Tsuambiye uziye. Unziya. Djaledze. Vavo tsi mpaka wende. Tsikubali, ntsimveleha nyadzaho Maka. Be usifanye ta ajua mba Na hika usikubali amba mmaho asenda Maka, na mpare sheo shangu hahe, amba wami de namdailiya. Pare suku, ansaidiye wajau. Namna jeje. Kusondro mwambiya amba tsumrengeledzea zintrongo zahe haho, asipashiya. Basi pvo kusona amba usinipvuwa sheo, ha mmangu, anzaya, anleya. Jeje. Vavo tsoka mari wa unyadza wahe, wo mvenzara no mwana wahe. Basi sheo, shisiregeya de hadeni. Ne de haho na waye. Yaani, amba vavo mmaho, kautsahuliya nayi. Basi uvumidza. Tsavumidza, be una ankili. Dollar avumidza amba mshe wahe kajuwe moja, mana nyadza abuzu. Hata vavo. Nisendra na uvahe matra fete hahe. Hata ihona, atsohuvozeya. Hewe, hewe, hewe Dolari, nyadzangu naendre Maka. Wamneno wambiyo mtrumshe wangu. Maya, isilawa mara moja. Usenda havi? Lazimwani mmangu asishewe na hasira, ajuwe mba msafara wahe wa Maka ukiri. Marahaba chérie, merci. Dollar mafikira de yamdjiliya. Mana kasivendza zihasira za mmahe zabaki, wala kasitsaha mtrumshe wahe ajua zo za mmahe aja nazo. Be atsufanya jeje na mtrumshe wahe uvendza kila wakati ake hanyadza wahe.